Adissiatz, brave monde, e plan vengut per aquela tresena edicion de Cara e Cara, lo vòstre magazine politic coprodusit per ÒCtele e la Federacion Interregionala de Mèdias Occitans. Sèm aquí dins la sala Renat Nelli de l'Ostal d'Occitània a Tolosa, e amé nosautres lo regional de l'etapa, lo plan regional de l'etapa, lo conselhièr regional Guilhèm Latrubesse. Adissiatz. Adiu, Clamenç. Adissiatz, sénher Latrubesse, donc conselhièr regional, grop Euròpa Ecologia Les Verts e cadre del Partit Occitan. Podèm dire qu'avèm clarament cambiat d'epòca dins la faiçon de far de politica, es pas la meteissa, puèi que cal far quand même una pròva d'una granda imaginacion per encoratjar justament lo ciutadan a s'i tornar interessar. Donc, es que l'occitanisme politic seguís un pauc aquela evolucion de far de politica diferentament? Ò, si vòs, clarament, i a, si vòs, avut diferents temps dens l'occitanisme politic, e quitament dens l'occitanisme cultural. I a avut primièr un temps, vau díser, mei revendicatiu, on as avut, qu'ei l'après dusau guèrra mondiau, on as avut una accion culturala qu'èra pas briga seguida per los poders politics, au delà, dilhèu, de la lei Deixonne. Après qu'as avut, mercés ad aquera butada, per exemple, las Calandretas que se son montadas, donc, d'iniciativas socialas e popularas que son arribadas, las collectivitats, las politicas publicas se son hicat en plaça, dab, vam díser, de purmèr acompanhament, de purmèr, quitament, ensenhament en occitan dens l'Educacion Nacionala, dens las collectivitats de purmèr cargat de mission, de purmèr elegit en carga de, e ara sèm dens un temps novèl, dilhèu, çò qu'apèra Robèrt Lafont lo temps tres, es a díser un temps de pensar un occitanisme global, es a díser, si se volèm se projectar, nos cal respóner a diferentas causas. E donc, es qu'aquel occitanisme global ven en contrapunt de l'occitanisme mai intellectual, mai utopista de las annadas 70, per exemple? Ben, si vòs, dens las annadas 70, la realitat en 40 ans a fòrça cambiat. Es a díser, las annadas 70, la lenga qu'ei meilèu parlada, clarament. I a d'artistas que son coneguts, que son engatjats, es l'epòca de Martí, tot aquò. Donc, un vam popular, mes que s'ei pas transformat d'en pertot de la societat. Dilhèu, dab l'eleccion de Mitterrand, qu'a pas tengut totas las suas promessas. 40 ans après, on ne sèm? Ua situacion lingüistica mei complicada, pr'amor, tot simplament, mensh plan parlada. Per contra, mai de volentat sociala, es a díser, tres personas sus quatre que disen: ò, l'occitan qu'ei interessant, vòli que los mei mainatges e posquen seguir aqueste aprentissatge d'occitan, e donc sèm dens ua logica ara de díser quin podèm respóner ad aquesta demanda, quin podèm s'organizar per arribar a tocar tota la societat. Donc es una demanda mai concrèta, valent a dire, poder faire quicòm amé l'occitan, dintrar dins lo domeni mai social, aver un emplec amé l'occitan? L'utopisme es acabat, qué? Ben, i a tostemps una volentat, dilhèu, d'una societat diferenta, ua societat divèrsa. Uei lo dia, en tot cas, dens çò qui defendem e dens çò que partatjam damb mantuns corrents politics e socials, es quauquarren de dubèrt sus la diversitat locala, mes tanben au nivèu internacionau. Donc, i a quauquarren qu'es favorable, d'un contèxte, vam díser, favorable a la question de las lengas regionalas. Donc, ara, nos cal profitar d'aquò, e es segur que, si vòs, per far un parallèl dab l'agricultura biologica, avèm, l'occitanisme a de se pausar la question de quin occitanisme vòl. Es que, per l'agricultura biologica, per exemple, vòl demorar en petits productors, de monde qu'an una relacion dirècta enter los productors consomators, o es que volèm dintrar on finalament 90% de monde hèn las loas crompas dens las granas surfàcias? Aquel debat s'ei passat per l'agricultura biologica, es que cau demorar dens un sistèma mei petit, mei radical, o es que cal anar dens un sistèma mei grand? Per l'occitanisme es parièr. Donc, se pausam la question de es que cal despassar los cercles militants, anar dilhèu parlar dab lo monde economic, lo monde esportiu, enfin, arribar a tocar tot lo monde. E aquò, pensi qu'es l'enjòc ara, que i a de partenariats que son creats enter associacion e collectivitat publica, que i a un contèxte favorable, la question es de saber, vaquí, on volem anar, on volem se situar dens 10 ans, dens 50 ans, dens un sègle. Es que seriá alavetz de constituir, de far de l'occitanisme una mena de sector d'activitat, una activitat economica coma las autras? I a segur d'enjòcs economics. Encontram, per exemple, de professionals deu torisme, nos disen: «Ò, l'occitan es una ressorga fòrça interessanta», de monde que vienen visitar ací lo país, vòlen tanben aprene, sèm pas mei dens ua societat sonque de consumir, lo monde vòlen comprene l'istòria. Vesèm, per exemple, avèm hicat d'occitan dens lo Salon Agricòle de Tolosa, i a ua responsa. Donc, ò, i a d'enjòcs economics, mes sabèm que, si se projetam, per exemple, la region Miègjorn-Pirenèus, se jo pòrti aquò, volèm arribar a 30% de locutors, es a díser, volèm que l'occitan sia ua lenga parlada per tot lo monde. La question es de definir quand, pr'amor, dab lo ritme actuel de creishença de las seccions bilinguas, etcetèra, sabèm que vam arribar ad aquò, dilhèu, dens 150 o 200 ans. Donc, la logica... 200 ans que hè brave de temps, totun. Ò, donc la logica qu'ei de díser quin podèm arribar, per exemple, a 30% de locutors en 2030. Perqué? Pr'amor aquiu poderam se servir enqüèra deus locutors que demoran, e pus costarà mensh car, finalament, sus la durada, podèm arribar a inversar. Donc, si se projetam dens aquò, aquò vòu díser, ben, que nos cal pensar lo sistèma d'escòla, mes nos cal pensar tanben la societat. Cal arribar a partatjar un projècte. Son de causas que se son realizadas en País Basco Nòrd, en Corsega, donc son de causas que son possiblas, mes que cau arribar a partatjar aquò dab la populacion. Bon, un projècte per i arribar, en tot cas, un dels utisses per i arribar es l'Ofici Public de la Lenga Occitana, que s'es a crear, donc, amb lo conselhièr regional David Grosclaude. Seriá l'equivalent, belèu, per l'occitan dels oficis dejà existents per la lenga bretona e la lenga basca. Ont n'es aquel projècte concretament? E ben, escota, ara es un projècte qu'avèm apitat desempuish e pensat desempuish 3 ans. Vam díser qu'avèm començat, la tòca, tostemps parelh, en se díser, se volèm projetar, volèm avançar, avèm ua vision politica de çò qui deu estar lo territòri occitan doman, e donc nos cal pensar los utís. Lo territòri occitan, qu'es çò qu'ei? Que son tres estats, que son un detzenat de regions, que son 30 o 35 departaments, que son... Es a dire de far dintrar vertadièrament la dimension interregionala quand cadun se contentava un pauc de son prat carrat? Ben, es aquò, es que i a a pensar un modèl a l'encòp local e global, es a díser, quin podèm arribar a har d'accions de proximitat dens un vilatge, dens un cercle, dens un barri, e quin podèm coordonar tot aquò au nivèu de l'espaci, en saber que, de faiçon, l'avenidor de la lenga se passarà au nivèu interregionau. Es pas ni la Val d'Aran, ni las... E aquesta idèa d'interregionalitat es quicòm que dintra dins las mors o pas encara? Ben, simplament, l'avèm tribalhat dens un endret interregionau, l'Estivada de Rodés, on cada annada, finalament, i avè lo moviment associatiu que se recampava, que discutiva justament deus projèctes interregionaus, de çò qui i avè a montar. La Federacion Interregionala deus Mèdias Occitans es un simbòl d'aquò, d'aquesta interregionalitat. Donc, vesèm que permet d'aver de novèls projèctes. Har ua television occitana per internet, se pòt pas pensar dens un departament, se cal pensar... Es que lo movement occitanista, tal coma fonciona a l'ora d'ara, es prèste a acompanhar e far viure justament aquela dinamica interregionala? Pensi que çò qu'ei segur es que lo problèma de l'interregionalitat es pausat e quitament cada movement associatiu s'ei estructurat au nivèu interregionau. Nosautes, en tant que politic, donc, com t'ai dit, avèm una vision de çò que volèm per la lenga, mes tanben çò que deveré estar Occitània en tèrmes de transpòrts, en tèrmes d'institucions. Enfin, i a un projècte mei globau. Çò que se'n ditz es que dab Aquitània avèm començat de tribalhar amassa, a coordonar, a armonizar, per exemple, d'ajudas a las associacions, sus de cors per d'adults, etcetèra. E après, s'èm dit, mes bon, se cal pas limitar, lo cal pas far sonque a duas regions. Donc, avèm ensajat d'integrar d'autas personas. Bon, i avè la question deus departaments e las vilas. Çò qu'es estat causit es díser, bon, vam començar dab un projècte, dilhèu, mei limitat, es a díser cinc regions, Aquitània, Miègjorn Pirenèus, Lengadòc-Rosselhon, Lemosin e Ròse-Aups, que an signat una carta de cooperacion, es a díser qu'an fait un engatjament a díser volèm tribalhar amassa, e dab aquelas cinc regions anam véder l'Estat per montar un ofici public, donc es a díser un utís public per coordonar las nòstas politicas, com se hè en Bretanha o au País Basc. Donc, ací on ne sèm. Bon, ne balhas una definicion clara, valent a dire un utís, un utís per far trabalhar de regions amassa. Dins un article sul Sicut publicat sul site de La Setmana, sus lasetmana.fr, un lector a daissat lo comentari seguent: encara un dacòs tecnocratic. Es clar, bon, sètz segur d'aver plan comunicat aquí dessús, d'aver plan explicat justament en de qué consistirà aquel utís? Bah, de tot faiçon, enfin, de remarcas se n'i a, e es normau, a cada còps que prepausas, qu'avanças, bon, ben, forçadament, i a de monde que son favorables, i a avut de posicionament d'associacions, e i a de monde que se pausan questions, pr'amor es segur que se projectam uei lo dia dens quauquarren qu'es inconegut, pr'amor es l'avenidor, e l'avenidor es inconegut. Donc, es normau que las associacions se pausen de questions, se disen, es que serà eficaç o pas? Çò que sèm a bastir, finalament, es com la construccion de l'Euròpa, en fait, es a díser que i a de regions qu'avèn de competéncias. Pas tròp tendéncia l'Euròpa d'aquesta passa, d'ailleurs. Mès justament, mès l'Euròpa es a l'encòp, si vòs, un espèr, pr'amor, enfin, clarament, l'avenidor, per jo, qu'es la question de l'Euròpa, l'avenidor economic, enfin, qu'es fenit la solucion dels Estats-nacions, aquò èra lo sègle vintau. Ara, la solucion serà l'Euròpa e au delà. Donc, aquò qu'es lo posicionament clar. Au nivèu occitan, qu'es parièr, qu'ei a díser, la solucion serà pas regionala, serà interregionala, en tot cas per l'occitan. E donc, çò qu'avèm hèit, qu'ei ua construccion, de díser, botam de competéncias, ua partida de la competéncia, en comun, justament, per poder avançar. E en respectar, de segur, la diversitat de cada region. Donc, es aquò que sèm a bastir d'un punt de vista, vam díser, enter las regions. L'enjòc ara, e ben, qu'ei d'arribar a definir exactament lo projècte que menarà aqueste ofici dab las associacions, pr'amor i a un partenariat, las regions pòden pas menar d'accions shens las associacions, com las associacions pòden pas menar d'accions shens l'ajuda publica. Donc, i a besonh de tribalhar sus, justament, aqueste projècte interregionau qu'avèm e quin se va passar. Bon, a la vòstra escala, a l'escala de la vòstra region de Miègjorn-Pirenèus, bon, anatz lèu lèu acabar lo mandat en 2015, se m'engani pas. Una de las ambicions dels cinc conselhièrs regionals occitanistas que son estats elegits èra de convéncer de la dimension transversala de la lenga e de la cultura occitana. Es qu'i sètz parvengut a Tolosa? Ben, escota, sus Miègjorn-Pirenèus, jo ai recuperat una region plan estructurada, devi sus aquò mercejar Rémi Pech, lo me predecessor, qu'avè hicat en plaça qualques utís e que jo, au començament deu mandat, qu'ai hèit, qu'ai avut a har foncionar. Es a díser, la convencion dab lo rectorat, es a díser, quin arribar a dubrir cada annada de seccions bilinguas de Calandreta. Donc, bon, ben, aquò es estat un tribalh de cada dia, de sonar de cònses, d'arribar a motivar per dubrir cinc seccions bilinguas cada annada. I avè tanben la question de l'amassada, es a díser, una instància de concertacions dab los departaments, dab las associacions, qu'èra estat creat, mes que calèva har foncionar. Donc, aquò a foncionat. E donc, ai recuperat primièr aquò. Après, qu'es çò qu'ai aportat? Qu'ai aportat duas dimensions, es a díser, efectivament, la transversalitat, anar cercar de mejans dens la formacion professionala. Uei lo dia, i a de monde que cèrcan d'emplecs, es pas una noveltat. Avèm hicat en plaça de formacions longas per perméter, i a 10 pòstes que son finançats completament per la region Miègjorn-Pirenèus. La persona es una formacion de 6 mes per estar completament bilingüe a la fin de la formacion. E vesèm que de monde que son en cèrca d'emplec segueishen aquela formacion e a mei de 80, 90% tròban un emplec. Donc aquò es una transversalitat. I a tanben lo trabalh que consista, cossí dire, a convéncer sos collègas, justament, sos collègas conselhièrs de l'utilitat de la causa. Es qu'avètz, bon, d'unes empachs, justament, a lor far comprendre que la valor fondamentala, entre verguetas, de l'occitan per Miègjorn-Pirenèus? Ben, sus aquò, i a una bona, enfin, tots los esquèmas, çò qu'es estat votat per lo desvolopament de l'occitan, a avut un arcuelh favorable deus diferents grops politics. Avèm sus aquela mandatura pas mei lo Front Nacional, donc èra lo sol grop en generau qu'arribava a, vam díser, a s'opausar au desvolopament. I a encara qualques UMP que son pas tostemps que me disen, bon, l'occitan es pas la prioritat, va milhor anar cap a l'inglés, etcetèra. Mes vòu díser qu'ei un sosten clar d'un president de region, purmèr, Martin Malvy, clarament, e après d'autes grops politics tanben. Del costat de l'administracion, Dominique de Villepin, ancian primièr ministre, disiá que lo temps de la societat civila, lo temps del politic e lo temps administratiu son tres temps diferents, a un tempo diferent. Es quicòm qu'avètz sentit? Ben, ò, de segur, es que Pas simple de defendre un dossièr en anar d'un servici a l'autre, quand un servici en particular seguís pas o non, fèi. Bah, i a de segur un tribalh de coordinacion, mas aquò es vertat dens tota estructura pro grana, eh. Jo tribalhi dens lo privat tanben, per de gròssas enterpresas, e bon, per far avançar un projècte, un dossièr, ben, te cal de temps, te cal convéncer. Es per aquò que de dossièrs interregionaus prenen fòrça temps, pr'amor cadun arriba dab la sua cultura, dab d'objectius, d'envejas diferentas, donc, ben, cal de temps per coordonar tot aqueste monde. De projèctes com la television occitana, ben, aquò fa 3 o 4 ans que l'avèm, donc, bon, ben, cal lo temps de formar lo monde, trobar las personas, convéncer finalament qu'ei utile tà tot lo monde. Lo projècte d'ofici public qu'ei parièr. Quand un operator de terren vos ven veire e vos pausa lo dossièr jols uèlhs, ai de besonh d'urgéncia d'aquela subvencion e que, bon, i a lo temps administratiu que serà long, cossí li podètz explicar aquò? Bah, aquò es un foncionament de cada administracion. Enfin, si vòs, l'ajuda... I a un poder administratiu fòrt fàcia al poder politic o pas? Es, enfin, lo definirèi pas atal, es a díser que l'elegit es aquiu per balhar los objectius, la vision, la cibla ont anam. L'administracion es aquiu per aplicar e metre en practica las decisions politicas. Aquò es lo foncionament. Après, es la teoria. En teoria. Après, justament, qu'ei au ròtle, pensi tanben, deus elegits de se posicionar meilèu sus, non pas com de tecnicians tanben, mes com, enfin, de visionaris, o aportar on volèm estar dens 10 ans, dens 50 ans. Es aquò que cau qu'apòrtan los politics. E jo, après, pensi lo ròtle d'un politic es pas de trobar 1000 o 2000 euros per un petit festenal, un còp aquí, un còp aquí, o aquò. Disi pas que lo cau pas far, mes çò qu'es important es d'aportar una solucion per 10 ans. Es aquò, quand parli d'un projècte Occitània en 2030, nos cal 30% de locutors, aquò es vertadièrament un projècte politic, voilà, una anticipacion. Es aquò qu'un politic deu aportar, e pr'amor que representa tanben los ciutadans. E après, l'administracion, ben, va aplicar, bon, ben, calerà dilhèu tornar díser mantues còps la medisha causa, mes aquò se bota en practica, e onestament, sus l'occitan, ai pas tròp a me plànher de l'administracion. Bon, ben, en tot cas, d'aicí 2030, auretz lo temps de far pròva de pedagogia. Mercé plan, Guilhèm Latrubesse. Qu'èra donc la tresena edicion de Cara e Cara dins la sala Renat Nelli a l'Ostal d'Occitània. Mercé plan, adissiatz.